Nyob zoo txog tuag, hnub no peb tuaj mus thaij nkauj na. Thaij peb txog nkauj na hnub no. Coob kawg tseem tab tom thaij tom no. Nas Ej thiab Phaj Ej. Mus koob yog tus no na. Haib tag tag, ib kiag, tsam ib txoj nkauj koj haib dhau lawm no na. Qhov no tshiab tes koj zoo nraug dhau qhov no na. Tso koj txoj nkauj na. Peb mus xam phaj Nas Ej na. Cas kuv tsis tau nqa kuv niag qav thaij tuaj ne ib koob. Koj tsis rau siab kuv yuav los xam phaj koj. Tus no Nas Ej na. Npe hu cas? Npe hu Xia. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Luam Pha Npas. Xeem dab tsi? Xeem Thoj. Puas kam qhia koj tus lej xov tooj no? Kam kawg. Lej xov tooj ces 02098389667. Lub npe Fev na. Npe Fev koj siv cas? Fev sau tias Xi Thoj los. Xi Thoj, daim duab. Subscribe kuj haib tsawv thiab. Hnav tsho cas xim dab tsi? Hnav lub tsho xim no. Lub tsho xim no ces plaub hau tso daim hub xiav xiav. Zoo nkauj kawg na, leej twg nyiam nug tau na, npawb xov tooj nyob hauv no na. Leej nug no cas los nyob ntawm kuv qab. Kuv twb nyiam lawm, nej ho tiv tau lawm. Hnub no tuaj thaij nkauj na, tseem tab tom thaij na. Tuaj ob peb leeg no peb. Peb tus tub hu nkauj yuav los mus hu nkauj, txawm tus tub hu nkauj rau nws saib. Kuv tam no na, tab tom thaij na. Kuv tseem yuav tus nas ej kiag lawm, yog kuv yuav tsis pub nas ej, kuv yuav coj pais nrog kuv nyob rau qhov ces khib siab. Ub, ntuj no loj tiag yom, yuav nyab mus pem lawv lub tsev yom. Tsom mus tim lawv tus dej lawm saib. Nyab los peb sawv daws nyob ua ke, nyab nyab peb ua ke. Dej loj kawg no twb yuav luag nto cov tsev no. Mus tooj kub plig koj pais koj tsis yuav nws ces koj lav no na. Tso dag xwb, peb twb thaij nkauj si xwb. Neb siab yam. Yog, kuv txij tus no ha. Ua neb ces zoo niam txiv tiag tiag li lauj, tsis nyob qab txog los. Qab txog. Zoo li tsis sib yuav ces tas li lauj. Nej txhob tham lawm ces muab kuv lub tswv no, kuv yuav coj pais. Tab tom thaij na. Ua yog ua nam yeej ua li no tiag yom. Peb cov no ua nam thiab ua tau ne.